Lucifer ìràwọ̀ òwúrọ̀. bẹ́ẹ̀ o ti ṣe ikú ni ikú ló ti jí ni ẹni tó bá gbóhùn ẹsẹ̀ mi lásán á kí wọn kú lé lára kejì. alágbára tí forí alágbára ẹgbẹ́ rẹ̀ láti. ìgbà ènìyàn tó ṣe pàtàkì tó ṣe rẹ̀ nípa. má gbàgbé pé kò sálágbára lọ́jọ́ ìbò. inú mi lẹ́jà gbé inú mi lẹ́jà gbé inú mi lẹ́jà ti jẹ̀tẹ̀jà ti wọn kí wá lóde tó mi lẹ́ bá bọ̀dẹ̀ lẹ́jà I still remain myself. I'm Lord Lucifer. Èmi ni kú tó yára pàyàn ti kánsà. Èmi tí mo tẹ ẹni tó kú. Èmi tí mo tẹ ìrà tí fún ẹ sí ìjọ. Mo sì mọ̀ mo ṣàgbà gbogbo pátápátá. Elédùmarè nìkan ló jù mí lọ.